Justisa iha ona koordenasaun di'ak ho Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, inklui Federasaun Futeból Timor-Leste, kona-ba konstrusaun Estádiu Foun Tasi Tolu. Asuntu ne'e hato'o husi Ministru Justisa, Sérgio de Jesus Hornai, ba jornalista sira, hafoin partisipa reuniaun Konsellu Ministru iha Palásiu Governu Dili. Governante ne'e dehan, sira iha ona koordenasaun di'ak tebes ho Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, no mós FFTL, hodi diskute oinsá halo planu ne'ebé di'ak liu kona-ba estádiu refere. Federasaun Futeból, ami rua konversa, i ne'e mós ba hamutuk ho Ministru Desportu, Arte Kultura, ita ko'alia hela, oinsá maka atu haree sasán sira-ne'e, iha ona koordenasaun balu, iha kontaktu pesoalmente ho Ministru. Reportajen Epifania de Carvalho, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.